Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada kami kebaikan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari api neraka. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dan ahli keluarga kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, boleh kita buka muka surat yang keempat dari kitab Matnul Ghayati wa Taqrib, kitab yang juga dikenal sebagai Ghayatul Ikhtisar, kitab yang sangat ringkas yang disusun oleh Al-Qadhi Abu Syuja rahimahullah. Pada muka surat yang keempat ini, apa yang akan kita pelajari di petang hari ini adalah fasal yang berkaitan dengan sucinya kulit bangkai setelah disama. Kulit bangkai boleh menjadi suci jika disama. Al-Imam Abi Syuja mengatakan, wa juludul maitah tadkhuru bid-dibagh illa jildal kalbi wal khinziri wa ma tawallada minhuma aw min ahadihima wa 'azmul maitati wa sya'ruha najisun illa al-adami. Imam Abu Syuja mengatakan, kulit bangkai dapat menjadi suci dengan disama, melainkan kulit anjing, kulit khinzir, dan haiwan yang terlahir daripada keduanya, daripada khinzir, daripada anjing, atau terlahir dari salah satu dari keduanya. Adapun tulang dan rambut bangkai itu semua adalah najis, kecuali tulang dan rambut mayat manusia. Oke. Boleh kita tengok di sini apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja rahimahullah. Secara khusus dia menyampaikan kepada kita maklumat tentang kulit bangkai. Tapi sebelum kita masuk kepada perincian apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja,
Kita perincikan dengan beberapa perincian terlebih dahulu. Yang pertama berkaitan dengan al-adami, manusia. Ini manusia. Semua anggota tubuh badan manusia adalah suci. Boleh kita pahami? Anggota tubuh badan manusia, rambut manusia suci, kuku manusia suci, gigi manusia suci, kulit manusia suci, tulang manusia suci. Maaf, daging manusia suci. Yang najis adalah darah. Apa yang najis? Darah. Darah najis. Kemudian yang keluar dari kubul ataupun dubur dari manusia juga najis. Yang keluar dari kubul dan dubur juga najis. Kecuali ada yang keluar tapi tidak najis. Ada yang boleh tahu? Ada yang tahu? Keluar dari kubul tapi tak najis. Ada yang tahu? Manusia, baby, bayi keluar, betul? Bayi tidak najis. Kemudian yang kedua, yang juga tidak najis adalah, maaf, air mani. Air mani tidak najis. Air mani dalam mazhab Syafi'i disifatkan sebagai cecair yang suci karena ia adalah asal kejadian manusia. Dan Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, "Walaqad karramna bani Adam." Sungguh kami telah memberikan kemuliaan kepada anak Adam. Maka manusia suci. Apa yang menjadi asal kejadian manusia juga suci. Dia tulis, maka bahagian dari manusia yang suci kita tulis di sini. Rambut manusia suci, bulu-bulu yang lain pun suci. Tulang manusia suci, gigi manusia suci, kuku manusia juga suci. Yang pertama rambut dengan bulu, yang kedua tulang, gigi, kuku. Tulang, gigi, kuku. Contohnya puan tengah sholat, tuan tengah sholat. Masa tengah sholat pegang poket ada gigi. Gigi siapa nih? Gigi anak lepas cabut. Ada gigi. Gigi manusia suci atau najis? Suci. Gigi manusia suci. Kemudian suami contoh, dia potong kuku. Yang perempuan kemas, yang laki tak. Dia merata di semua tempat ada kuku. Kita tengah sholat, masa tengah sujud, sakit. Pegang apa? Kuku. Kuku siapa? Kuku manusia. Kuku manusia najis atau suci? Suci. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ketika kita mengatakan suci, bukan bermaksud halal untuk dimakan. Manusia suci bukan bermaksud halal untuk dimakan. Ini kita tengah berbicara, jika benda itu terkena pada kita masa kita tengah sholat, maka sholat kita sah. Sebab benda itu bukan najis. Manusia suci, rambut dia suci, bulu dia suci, tulang suci, gigi suci, kuku suci, kulit manusia suci, daging manusia juga suci. Apa yang najis pada tubuh badan manusia adalah darah. Apa yang najis pada tubuh badan manusia adalah darah.
So ini suci, yang najis adalah darah. Bagaimana jika kita tengah sholat, kita terluka, ataupun kita terluka kemudian kita sholat? Masa kita sholat, darah keluar. Darah najis, darah adalah najis. Tapi sholat kita tetap sah, sebab ia di luar kawalan kita. Ya, bukan kita boleh kata nanti masa tengah sholat jangan keluar dulu. Dia tak ikut aturan kita. Dia akan keluar ikut masa dia. Ya, dia akan kena baju kita, kena kain kita, telekung kena. Maka semua itu dimaafkan. Bukan suci, bukan darah dikatakan suci. Maknanya para sahabat balik dari perang, luka tubuh badan. Para sahabat balik dari perang, luka tubuh badan, tapi tetap yang kuat pergi ke masjid. Mereka akan pergi ke masjid untuk sholat berjamaah. Tubuh badan penuh dengan luka, darah terkeluar. Masa tengah sholat, darah najis tidak? Najis, tapi macam mana? Sebab darah yang keluar dari tubuh badan kita di luar kawalan kita, maka ia dimaafkan. Ia dimaafkan, bukan bertukar darah menjadi suci, bukan. Tadi kita katakan yang keluar dari tubuh badan manusia, dari kubul dan dubur. Yang keluar dari kubul dan dubur adalah najis, kecuali yang pertama adalah air mani, yang kedua adalah manusia. Ya, keluar bayi, maka bayi tersebut adalah suci. Jika ada darah pada bayi tersebut, kita dah tahu darah najis. Basuh darahnya, bayinya bersih. Oke, demikian juga apa yang keluar dari kubul dan dubur yang tidak bertukar dari bentuk asal ketika masuk ke dalam mulut. Contoh, koin masuk ke dalam mulut. Kemudian masa anak kita buang najis, keluar koin itu. Koin suci sebab dia tidak bertukar. Dia tidak bertukar keadaan, tapi dah bercampur dengan najis. Basuh terlebih dahulu, bersihkan najisnya, maka koin tadi suci. Koin mungkin kita tak terlalu perhatian, buang jelah, buang siapa yang basuh. Sekarang cincin kawin, anak-anak main. Nah, kalau bicara koin kita tak payahlah Ustaz, nak basuh biar jelah, buang. Nah, sekarang bukan koin yang dia telan, cincin kawin. Oke? Maka dia masuk ke dalam mulut. Dia masuk ke dalam mulut, tertelan, bercampur dengan najis, dan terkeluar. Lepas terkeluar, tentunya dia tidak bertukar keadaan. Cincin, benda yang keras, terbuat dari emas, dia tidak bertukar keadaan. Maka cincin itu suci, tapi najis yang ada padanya kita basuh, kita bersihkan, kita buang najisnya, maka cincin tadi boleh dipakai, boleh digunakan untuk sholat oleh kaum perempuan. Yang lelaki tak boleh memakai cincin yang terbuat dari emas. Ini manusia suci. Sama ada muslim atau bukan muslim, suci. Muslim atau bukan muslim. Yang najis darah, yang najis air kencing, kemudian najis yang keluar dari dubur, najis manusia. Kemudian yang juga najis adalah mazi. Yang juga najis adalah mazi. Mazi berbeza dengan mani. Mani dalam mazhab Syafi'i disifatkan sebagai cecair yang suci. Air mata manusia suci. Kita tengah sholat menangis, terkena pada wajah kita, suci. Terkena kepada sajadah, suci. Terkena ke kain telekung, suci. Nabi terkadang sholat menangis. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, ketika dicadangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
untuk menjadi imam di dalam solat, anak beliau Aisyah radhiyallahu anha berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangan lantik Abu Bakar untuk jadi imam, dia kuat menangis. Dia kuat menangis, kata Aisyah radhiyallahu anha. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap menyuruh untuk Abu Bakar dilantik menjadi imam ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakit dan tidak kuat untuk memimpin salat. Air liur manusia adalah suci. Air liur adalah air liur suci. Yang najis yang terkeluar dari mulut adalah muntah atau darah. Muntah atau darah. Ya, muntah darah. Muntah darah adalah najis. Bagaimana dengan darah yang keluar dari gigi nih, gusi, ada keluar darah, ya tertelan, dimaafkan. Darah yang susah dikawal. Ya, dia ada di mulut dan susah kita nak kawal, nak telan nak keluarkan, dia susah. Apa yang susah dikawal, ianya dimaafkan. Jika ditanya, darah najis kita? Semua jawaban dengan tegas kita mengatakan darah najis. Apa yang susah untuk dikawal bukan bertukar jadi tak najis, tapi dikatakan sebagai dimaafkan. Dimaafkan. Maka jika gusi berdarah, kita tidak diwajibkan untuk berkumur-kumur sebelum sholat. Tak diwajibkan untuk berkumur-kumur sebelum sholat. Melainkan banyak sekali darah dan kita boleh bersihkan, maka kita bersihkan sebelum sholat, baru kemudian kita sholat. Ini najis, darah, air kencing, najis, mazi, dan muntah. Muntah masuk dalam perkara yang najis. Tapi dari apa yang kita tulis di sini, ini bukan bahagian anggota tubuh badan manusia. Yang atas nih anggota tubuh badan manusia. Dia semuanya suci. Tulang suci, kulit suci, daging manusia suci. Apa maksud kulit manusia suci? Ya, artinya maaf jika seseorang terluka dan bagian kulitnya terkelupas, maka kulit tersebut adalah suci. Darah najis, kulit manusia adalah suci. Melainkan jika bangkai manusia, mayat manusia telah membusuk, telah bertukar kepada keadaan lain, dah dimakan cacing, dah busuk, maka itu najis. Sebab sudah bertukar kepada keadaan yang lain, bukan bentuk asal jasad tubuh badan manusia. Oke. Berkaitan dengan manusia, ada sesiapa ada soalan? Maka jika nampak tengah solat ada rambut istri ke, rambut suami ke, bulu ketiak ke, maaf, ini dalam rumah tangga memang bendanya macam itu yang terjadi. Semua itu disifatkan sebagai suci. Tengah solat terpijak ke, tengah solat kita sujud di atasnya ke, semua itu adalah suci. Sama ada perempuan yang tengah suci atau perempuan yang tengah haid. Perempuan yang tengah suci, rambut dia suci. Perempuan yang tengah haid, rambut dia suci. Perempuan yang tengah suci, kuku dia suci. Perempuan yang tengah haid, kukunya pun suci. Semua anggota tubuh badan manusia adalah suci. Bagaimana dengan nanah? Nanah adalah darah yang dah kotor. Nanah adalah darah yang dah rusak, maka darah yang dah mati bertukar menjadi nanah. Darah najis maka yang dah kotor, yang dah rusak, yang dah bertukar menjadi nanah, maka dia disifatkan lebih najis lagi. Ya, dia najis. Nanah adalah nanah dan najis. Ya, Puan? Bagaimana keadaan yang punya rambut diwarnakan, sama juga dengan kuku. Okey. Jadi kita kena pastikan bahan yang Kita gunakan adalah suci. Betul? Isunya kalau kata kematian ni kita tak dapat pastikan semua, kita tak boleh bagi tahu yang substan yang diguna tu untuk unsurkan apa. Okey. Okey. Jika seseorang mewarnakan rambut ke,
kuku ke, sekarang ada gigi pun orang kasih warna, mata pun orang kasih warna. Maka dia isunya tidak berkaitan dengan tubuh badan manusia itu jadi najis ataupun tidak, ya, melainkan jika dipastikan ia terbuat dari bahan yang najis. Jika dipastikan ia dibuat dari bahan yang najis, maka sebelum sholat mesti wajib kita bersihkan. Jika terbuat dari bahan yang najis, sebelum sholat wajib kita bersihkan. Dan sama ada najis ataupun bukan, jika ada pada tubuh badan orang muslim yang meninggal dunia, maka jika ia mudah untuk dihilangkan, mesti dihilangkan. Ya, contohnya kuku dia kena cat ke, kenapa? Mudah dihilangkan, hilangkan, bersihkan. Tapi jika tidak, contoh dia baru sahaja bertaubat kepada Allah dan kemudian kemalangan dan meninggal dunia. Tubuh badannya penuh dengan tatu. Tubuh badannya penuh dengan tatu, maka dia akan dimandikan, dia akan dikuburkan dalam keadaan seperti itu. Taubat dia insyaallah, jika dia sempurna bertaubat, menghapus semua dosa-dosa dan kesalahan dia. Oke. Ini manusia. Kita berpindah kepada anjing dan khinzir. Anjing dan khinzir. Anjing dan khinzir. Dalam mazhab Syafi'i, kedua binatang ini disifatkan sebagai najis hidup dan mati. Khinzir dan anjing disifatkan sebagai najis hidup dan mati. Dia hidup najis, dia dah mati juga najis. Najis, hidup ataupun mati. Apa yang najis? Semua anggota tubuh badannya. Semua anggota tubuh badan, semua bahagian tubuh badan anjing dan khinzir. Artinya kulit dia najis, bulu dia najis, kuku dia najis, tulang najis, daging dia najis. Semua, kalau tak perlu diperincikan, ada tulis semua anggota tubuh badan dia. Usus dia najis, semua. Darah dia najis. Dan ini contoh perincian, berarti saya berikan titik 3 untuk isi titik-titik ini dengan semua maklumat yang diketahui tentang anjing dan khinzir. Selain dari itu, segala sesuatu yang keluar dari tubuh badan anjing dan khinzir, segala sesuatu yang keluar dari tubuh badan anjing menangis keluar air mata, air matanya pun disifatkan sebagai najis. Ya, anjing berlari, berpeluh, peluhnya pun disifatkan sebagai najis. Anjing kencing, maka kencingnya pun disifatkan sebagai najis. Ya, maaf, anjing pun ada yang anjing betina, dia menyusukan anaknya. Susu anjing pun najis.
Maka anjing dan khinzir semua anggota tubuh badan dia. Ini sebahagian dari perinciannya. Dan segala sesuatu yang keluar dari tubuh badan khinzir dan anjing adalah najis. Kecuali tadi, jika dia masuk dalam mulutnya koin atau cincin kawin lah. Kalau koin tak apalah. Nah, cincin kawin masuk ke dalam mulut anjing, kita tunggu sampai dia keluar, ada bercampur dengan najis, basuh seperti kita membasuh najis mughallazah, maka cincin tadi kembali menjadi suci karena telah bertukar bentuk. Tidak bertukar keadaan. Boleh difahami? Oke. Berkaitan dengan isu ini, ada satu isu sensitif yang wajib kita paham berkaitan dengan perkara ini. Oke. Kita sejak tadi mengatakan anjing dan khinzir adalah najis, hidup dan mati. Betul. Apa yang kita sampaikan di sini adalah pandangan dalam mazhab Syafi'i. Al-Imam Asy-Syafi'i dan pengikut Al-Imam Asy-Syafi'i berpandangan bahwa anjing adalah najis, khinzir adalah najis. Boleh difahami? Ya. Al-Imam Malik adalah guru kepada Al-Imam Asy-Syafi'i. Al-Imam Malik berbeza pandangan dalam isu ini. Al-Imam Malik berpandangan semua binatang yang masih hidup, semua binatang hidup adalah suci. Saya ulangi, Imam Malik berpandangan semua binatang yang masih hidup adalah suci. Kucing yang masih hidup suci, boleh dipegang, boleh dipeluk sebab binatang yang suci. Demikian juga anjing. Imam Malik berpandangan anjing adalah binatang yang suci. Maka kesilapan yang jangan sampai kita terjatuh padanya adalah kita menyampaikan bahwa dalam Islam anjing adalah najis. Itu maklumat yang salah. Itu informasi yang keliru. Ketika kita mengatakan dalam Islam mengatakan anjing najis, itu maklumat yang salah. Itu informasi yang salah. Yang betul adalah dalam mazhab Syafi'i anjing adalah najis. Sebab apa? Sebahagian dari ulama yang lain berpandangan anjing adalah binatang yang suci. Maka jangan terkejut jika tuan-tuan pergi ke negeri-negeri yang bermazhabkan Maliki, mereka bersikap dengan anjing sama seperti kita bersikap dengan kucing. Sebab beribu-ribu tahun dididik bahwa anjing adalah binatang yang suci sejak zaman dahulu, sejak Al-Imam Malik mengajarkan pandangan ini. Dan tentunya bukan Al-Imam Malik yang pertama mensifatkan anjing sebagai binatang yang suci. Artinya yang kita tak patut ucapkan adalah dalam Islam anjing adalah najis. Bukan dalam Islam, dalam mazhab Syafi'i. Maka kita tetap berpegangan seperti apa yang kita tulis di sini. Anjing dan khinzir adalah najis, sama ada dia masih hidup ataupun dah mati. Dah mati jadi bangkainya adalah najis. Jika anjing dan khinzir adalah najis sama ada dia hidup ataupun mati, maka ini informasi yang juga mesti kita tulis, wajib kita tulis, dan ini yang kita pegang, ini yang kita amalkan dalam kehidupan. Kulit dan bulu, kulit dan bulu ini kita fokuskan. Tadi dah kita sebutkan secara keseluruhan. Kulit dan bulu anjing dan khinzir adalah najis.
Ini kita nak tegaskan. Sebab sekarang dah mulai orang menjual kasut terbuat dari kulit khinzir, buat beg dari kulit khinzir. Maka kita tahu, berasaskan kepada apa yang kita perincikan di sini dan apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abi Syuja', kulit dan bulu anjing serta khinzir adalah najis, meskipun ia telah disamak, meskipun ia telah diawetkan, meskipun ia telah dibersihkan apapun, tak menjadi suci. Kulit khinzir disucikan dengan apapun, dia tidak menjadi suci. Kulit anjing disucikan dengan apapun, memang bendanya yang najis, ya, bukan karena terkena najis, tapi karena bendanya yang zatnya yang najis, ya. Sama seperti najis manusia yang keluar dari dubur manusia, dia tak dapat bertukar menjadi suci ditambahkan apapun. Oke. Jika kita tahu kulit dan bulu khinzir anjing adalah najis, maka bagaimana jika seandainya kita terbeli kasut, terbeli beg yang lepas kita bawa sampai ke rumah, mulai kita rajin baca-baca, dia terbuat dari kulit apa nih? Terbuat dari kulit khinzir. Jika kita boleh balik ke kedai itu dan kita minta duit kita, maka kita ambil balik duit kita dan kita pulangkan barang yang kita tidak sepatutnya beli, barang yang hukum asalnya haram untuk kita jual belikan. Nah, kita minta duit kita balik, kita pulangkan. Jika tidak, dah macam mana? Nak buat macam mana? Tak apalah, kita kasih kawan kita yang bukan muslim. Tak apalah, awak pakai ini, saya tak boleh guna, saya tak boleh guna. Awak nak bayar saya, boleh bayar. Kalau tak kuat bayar, tak apa, free. Terpaksa, ya, sebab kita tak boleh guna dan tak boleh kita perniagakan untuk mengambil keuntungan. Kalau kita jual dan hanya untuk setakat pulangkan modal kita, ya, berapa banyak yang kita bayar, kita nak ambil sebanyak itu keadaan yang membolehkan kita untuk membuang, mengeluarkan apa yang tidak patut kita miliki. Tapi hukum asal dia tidak boleh dijual belikan barang yang terbuat dari kulit anjing, barang yang terbuat dari kulit khinzir ataupun bulu anjing, bulu khinzir. Oke. Sekarang orang menggunakan brush kadang terbuat dari bulu khinzir. Itu pun sama, itu disifatkan sebagai najis. Itu disifatkan sebagai najis. Lalu bagaimana jika dah beli, dah guna untuk mewarnai rumah kita, untuk cat rumah, tak ada isu apapun, rumah tak bertukar jadi najis. Memang kita pun tak nak makan rumah itu. Kenapa pula jika kita cat dengan menggunakan bulu khinzir, rumah kita jadi rumah najis? Tidak. Dan kita tak gunakan dinding kita untuk solat. Dan jika terkena, sama ada basah tangan kita ataupun tidak, dia tidak menjangkit najisnya. Najis hanya ada pada bulu khinzir yang digunakan untuk brush tadi. Boleh dipahami? Tapi jika sejak awal tahu, maka kita tak gunakan yang itu. Sejak awal tahu, kita tak gunakan yang itu. Tapi jika sudah terpakai, sudah digunakan untuk cat rumah, maka rumah tadi tidak bertukar menjadi najis. Rumah tetap rumah yang suci. Kita boleh solat di dalam rumah itu, boleh solat di dalam bilik itu. Oke? Ini anjing dan khinzir. Ada apa-apa soalan berkaitan dengan ini? Ya, Kak? Jadi ini macam kalau kena bulu haiwan yang khinzir dan anjing itu, kita perlu sama tu sebab gambar kan kita kena sama lah dengan air dan juga. Okey. Kita cari air dengan tanah. Okey, saya faham.
Jika kita dah tahu kulit anjing adalah najis, bulu anjing adalah najis, bersentuhan dengan kulit anjing, bersentuhan dengan bulu anjing tidak membuat tangan kita menjadi najis, melainkan ada cecair dari anjing itu yang menampal pada tangan, ada jilatan dia. Tapi setakat bulu, setakat kulit, setakat kuku, dia tidak membuat apa yang bersentuhan dengannya menjadi najis. Ini maka jika kita sengaja menyentuh anjing pun, tak sengaja menyentuh anjing, nampak macam kucing dah pegang anjing, tak terus dikatakan tangan kita menjadi najis, melainkan ada kesan basah cecair yang ada pada anjing itu. Bagaimana pula dengan pinggan, mangkuk yang terbuat dari tulang khinzir? Bukan. Yang telah digunakan. Oke. Ini periuk. Periuk ke apa namanya? Periuk ke? Digunakan untuk kuali periuk. Digunakan untuk memasak daging khinzir. Maka kuali tersebut disifatkan sebagai bernajis atau terkena najis, mutanajis, terkena najis. Maka dalam mazhab Syafi'i berkaitan dengan isu pinggan, mangkuk, periuk, kuali yang digunakan untuk memasak ataupun terkena daging khinzir, dalam mazhab Syafi'i kita bukan tengah berbicara tentang perbezaan mazhab yang lain. Dalam mazhab Syafi'i ada dua pandangan yang diperincikan oleh Al-Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu'. Sebahagian besar ulama dalam mazhab Syafi'i berpandangan najis dan wajib dibasuh 7 kali, salah satunya dengan tanah. Itu pandangan sebagian besar ulama dalam mazhab Syafi'i. Tapi Al-Imam An-Nawawi mengatakan cukup dibasuh dengan air. Kenapa Imam An-Nawawi mengatakan itu sebagai pandangan yang lebih kuat dalam mazhab Syafi'i? Sebab dalam isu itu ada hadis yang sahabat Nabi SAW bertanya kepada Rasulullah SAW. Sahabat Nabi mengatakan, "Ya Rasulullah, kami berjiran dengan ahlul kitab, dengan orang-orang Kristen. Mereka minum arak menggunakan gelas-gelas mereka, dan mereka memasak khinzir menggunakan periuk-periuk mereka. Bolehkah kami gunakan?" Kata sahabat kepada Rasulullah SAW. Kata Nabi SAW, "Jika jumpa yang lain, gunakan yang lain. Jika ada yang lain, gunakan yang lain. Jika tak jumpa yang lain, basuh dengan air dan gunakanlah untuk makan dan minum." Maka kerana Nabi diriwayatkan mengatakan basuhlah dengan air, gunakanlah untuk makan dan minum, maka Imam An-Nawawi menguatkan dalam mazhab Syafi'i pandangan yang mengatakan jika bekas dah dibasuh dengan menggunakan air, maka ia adalah suci. Oke? Ini khinzir, kulitnya tak boleh digunakan, bulunya tak boleh digunakan, anjing pun sama, kerana semuanya adalah najis, hidup dan mati. Kita masuk kepada binatang yang lain. Ini manusia, ini anjing dan khinzir. Kita akan masuk kepada binatang yang halal untuk dimakan. Binatang
binatang yang halal untuk dimakan. Ayam, binatang yang halal untuk dimakan. Biri-biri, binatang yang halal untuk dimakan. Lembu, binatang yang halal untuk dimakan. Kerbau, binatang yang halal untuk dimakan. Binatang yang halal untuk dimakan ini, yang pertama kita bahagi menjadi dua. Oke. Yang pertama binatang air. Binatang yang halal dimakan kita bahagi menjadi dua. Yang pertama binatang air. Ikan, sotong, udang. Ya, dan jenis-jenis yang lain, kerang ke apa? Lala ke binatang air. Binatang air halal dan suci. Halal dan suci, hidup atau bangkai. Binatang air halal dan suci. Halal dan suci. Suci maknanya jika masa tengah sholat tulang ikan masih ada di poket kita ke, itu sholatnya tetap sah. Sama ada tulang ikan itu ikan yang didapatkan dalam keadaan mati ataupun ikan yang didapatkan dalam keadaan hidup kemudian disembelih, contoh. Okay. halal dan suci, ya, sama ada hidup ataupun dah mati. Kemudian yang kedua, binatang yang halal. Kita tengah fokus kepada binatang yang halal untuk dimakan. Binatang yang halal untuk dimakan ini binatang darat. Maksud binatang darat di sini selain dari binatang air. Nah, jika dia terbang pun kita namakan sebagai binatang darat. Burung semua masuk dalam binatang darat. Ya kan? Binatang darat ini ada yang kita sembelih, disembelih. Disembelih mengikut hukum hakam syara. Disembelih mengikut hukum syara, hukum syariat. Disembelih mengikut kepada undang-undang syariat, mengikut kepada aturan agama. Ya, disembelih pada bagian leher, disembelih dengan mengucapkan bismillah, disembelih oleh muslim misalnya, bukan disembelih oleh orang etis, bukan disembelih oleh orang-orang musyrik, bukan disembelih oleh orang-orang kafir. Disembelih mengikut kepada hukum syara. Atau juga binatang yang diburu mengikut kepada hukum hakam syara. Disembelih kita tahu, diburu, dipanah ke menggunakan panah atau menggunakan binatang buruan, itu nanti ada pembahasannya. Diburu juga mengikut hukum syara. Jika menggunakan panah maka diucapkan bismillah, membaca bismillah, dan terkena kepada binatang itu yang panah tersebut menyebabkan binatang tadi mati.
Jika panah tadi hanya menyebabkan luka, kemudian binatang itu lari terlanggar kereta. Dia mati karena terlanggar kereta, bangkai. Tapi jika dipanah kemudian jatuh, tak berapa lama dia mati, maka panahnya tadi yang sudah kita baca bismillah, maka dia adalah halal. Ini yang dua nih, disembelih mengikut hukum syara dan diburu mengikut kepada hukum syara. Semua anggota tubuh badan binatang tadi suci dan halal yang disembelih mengikut hukum syara. Semua anggota, semua bahagian tubuh badan binatang adalah suci dan halal. Semua anggota tubuh badan binatang adalah suci dan halal, kecuali darah yang mengalir ketika disembelih. Kecuali darah yang mengalir ketika dipanah tadi. Semua anggota tubuh badan binatang adalah suci dan halal, kecuali darah yang keluar ketika disembelih. Kecuali darah yang terkeluar ketika disembelih. Darah yang tersisa di dalam daging, darah yang dimaafkan, daging suci semua. Jika kita sembelih kambing, sembelih kambing, darah yang terkeluar dari leher kambing tadi, ia kita buang, ia adalah najis. Darah yang tersisa pada tubuh badan kambing tadi lepas disembelih, ya, maka ia suci, ia halal. Maka daging kambing tadi tak perlu dibasuh. Nak basuh boleh nak basuh, tapi kita buang kulit dia, terus dimasukkan dalam periuk ke apa, terus dibakar, halal. Meskipun kita nampak ada darah yang tersisa di dalam daging-daging itu. Oke, ini semua kita paham. Maka jika ia adalah kambing, kulit kambing suci dan halal. Kulit kambing yang telah disembelih tadi suci dan halal. Nak makan kita itu terpulang masing-masing. Tak akanlah saya nak makan kulit, itu terpulang pada masing-masing. Terpulang kepada kita. Nak makan ke tak nak makan itu terpulang kepada kita. Usus tadi, usus kambing tadi, Ustaz saya tak suka. Itu tak suka, bukan halal ke haram. Ya, saya tak suka makan otak dia. Itu terpulang, tapi dia adalah halal dan suci. Ustaz saya terkejut tengok mata dia, saya tak nak makan mata. Ya, siapa yang nak makan mata? Tapi mata jika nak dimakan suci dan halal. Semua anggota tubuh badan dia suci dan halal, kecuali darah yang keluar dari tubuh badannya ketika disembelih. Oke. Binatang darat yang tidak disembelih, binatang darat yang mati bukan kerana disembelih, bukan kerana disembelih, bukan juga mati kerana diburu, dipanah mengikut kepada hukum syarak tadi, maka bangkai mati bukan kerana disembelih, ya, atau ketika hidup dipotong sebahagian tubuh badannya
diambil sebagian tubuh badannya, kaki, dipotong kakinya, ataupun kaki kena kemalangan dan terputus, maka yang terputus itu pun bangkai. Mati bukan karena disembelih atau anggota badan yang terputus. Anggota badan yang terputus atau memang sengaja ketika hidup. Semua ini adalah najis dan haram. Semua ini adalah najis dan haram. Sebenarnya kita sebut najis sudah cukup, sebab semua najis adalah haram. Najis dan haram. Najis maknanya jika terkena kain, terkena tubuh badan kita dan ada kesan maka wajib dibasuh. Tapi jika kita pegang kulit lembu bangkai tanpa ada kesan apapun pada tangan kita, maka tak wajib dibasuh, sebab tak ada najis. Najis hanya wajib untuk dibasuh jika memang terkena pada tubuh badan kita, terkena pada kain, terkena pada tempat yang akan kita gunakan untuk sholat misalnya. Mati bukan karena disembelih, anggota badan yang terputus ketika binatang itu hidup adalah najis dan haram. Tapi pembahasan utama dari apa yang tadi disebutkan adalah binatang yang halal untuk dimakan. Asalnya binatang yang halal untuk dimakan, kemudian masuk dalam golongan binatang darat. Jika mati bukan karena disembelih, jika anggota badan yang terputus ketika dia masih hidup, maka dia adalah najis. Tapi poin yang najis dan haram nih kita tarik ke atas ini, atas jauh ya. Kulitnya boleh dimanfaatkan, kulitnya boleh disamak, maka menjadi suci. Kulit boleh disamak dan menjadi suci. Kulit yang mana satu? Kulit binatang yang mati bukan disembelih tadi, kulit bangkai tadi. Bagaimana pula kulit binatang yang disembelih? Tak payah pening lah, memang suci. Memang dah suci, tak perlu disamak pun. Nak makan ke boleh. Tapi yang menjadi isu adalah binatang yang hukum asalnya halal untuk dimakan, tapi mati ataupun disembelih tidak mengikut hukum hakam syara. Maka kulitnya boleh dibersihkan, diawetkan, itu yang kita dimaksud di sini disamak, sama ada menggunakan bahan-bahan tradisional ataupun selalunya sekarang menggunakan chemical, maka ia menjadi suci. Jika dah suci, boleh kita gunakan. Maka tadi sesiapa yang pergi ke luar negara, bukan negeri Islam, pergi ke bukan negeri Islam, so kita jumpa satu kasut terbuat dari kulit lembu. Kulit lembu tersebut kita baca didapatkan, diimport dari yang juga negeri bukan Islam. Kalau ternyata kita perginya ke luar negara tapi kulitnya memang diimport dari Malaysia, dari Indonesia, boleh jadi itu binatang yang memang disembelih. Tapi tidak, kita dapatkan binatangnya memang binatang yang halal asalnya, tapi disembelih tentunya bukan mengikut kepada hukum hakam syara, maka kulit tadi boleh dimanfaatkan, boleh disamak dan menjadi suci. Maka kita boleh membeli
kulit yang telah digunakan untuk membuat kasut, bag, jaket ke apa untuk kita gunakan, meskipun kita tahu ini lembu tidak disembelih, ini lembu tidak ikut cara Islam, tapi ia boleh kita gunakan, ia boleh kita jual belikan. Boleh dimakan ke tak? Tak boleh dimakan, hanya boleh untuk kegunaan. Tidak boleh dimakan, hanya boleh untuk kegunaan. Untuk kegunaan apa? Apa sahaja boleh. Istri Rasulullah SAW pernah menggunakan kulit dari binatang yang telah mati. Binatang yang telah mati. Binatang yang dah mati, bangkai. Kemudian kulitnya dimanfaatkan, kulitnya disamak, kulitnya diawetkan, dan digunakan untuk menampung air. Orang Arab dulu, mereka menampung air, sama ada seperti yang kita bahas dalam pertemuan yang lepas, menggunakan tempayan yang terbuat dari tanah. Terkadang mereka juga tampung air menggunakan bekas yang terbuat dari kulit. Terbuat dari kulit kambing, kulit biri-biri, yang besar nih kulit unta. Mereka gunakan untuk sebagai tempat untuk menyimpan air. Dari situ mereka terus boleh gunakan untuk minum. Dan apa yang digunakan oleh istri Rasulullah SAW yang terbuat, yang berasal dari binatang yang bangkai itu, bertahun-tahun dia gunakan. Pada masa Rasulullah dan selepas kematian Rasulullah SAW sehingga rusak ke, koyak ke, dan tak boleh guna pakai, baru ditukar dengan yang lain. Oke. Sekarang apa yang disampaikan oleh Al-Imam Al-Qadhi Abu Syuja' berkaitan dengan kulit. Berkaitan dengan kulit. Maka selain dari kulit berkekalan najis. Selain dari kulit binatang yang mati tadi, bukan kerana disembelih. Selain kulit, yang ada pengecualiannya hanya kulit. Selain kulit apa? Tanduk. Selain dari kulit apa? Tanduk. Selain dari kulit apa? Bulu. Selain dari kulit apa? Kuku, tulang. Maka semua itu tidak masuk dalam perkataan kulit. Yang disebutkan di dalam hadis hanya perkataan kulit. Maka mazhab Syafi'i dalam isu ini mazhab yang paling berpegangan kepada zahir hadis. Sebab Nabi hanya sebutkan perkataan kulit. Jika Nabi katakan, kenapa tidak manfaatkan gigi, kulit, tulangnya, maka luas jadinya. Tapi Nabi hanya mengatakan, halla intafa'tum bi'ihabiha, kenapa tidak manfaatkan kulitnya? Dzubigha faqad tahur, mana-mana kulit yang disamak maka dia menjadi suci. Boleh dipahami? Maka pergi ke Thailand, jumpa sikat rambut. Jumpa sikat rambut terbuat dari tanduk. Terbuat dari apa? Tanduk. Jika yang jual orang muslim, dah tak payah tanya lagi. Jika yang jual muslim, saudara kita, maka tak payah tanya, ini disembelih ikut Islam ke tak? Tak payah tanya. Jika yang berniaga muslim, kita dah percaya dah, ini muslim, tak akanlah orang muslim jual benda yang haram, kecuali jika memang nampak dia jual benda yang haram. Kita pergi ke kedai pun, ini ayam disembelih baca bismillah, tak payah tanya. Yang jual tuan haji, ya dah belilah. Kita percaya kepada sesama muslim. Jika ternyata dia kasih kita barang haram, itu dosa dia, ya kita tak berdosa, sebab kita hanya dituntut untuk tengok kepada apa yang zahir. Maka tanduk tanduk digunakan untuk buat sikat rambut. Sikat rambut tak jadi isu sebenarnya.
Jika kita gunakan yang najis pun untuk buat sikat rambut, rambut tak jadi najis. Rambut tak jadi najis. Tapi yang tak patut kita gunakan sudu, garpu yang terbuat dari tanduk bangkai tadi, maka dia tetap berkekalan disifatkan sebagai najis. Oke, dia sifatkan sebagai najis. Tulang pun sama. Sekarang kita pergi ke Mekah, kita pergi ke Madinah, ke Mesir pun orang jual tasbih. Ada tasbih yang berwarna putih, terbuat dari tulang unta. Terbuat dari tulang, beli boleh, pakai boleh, tak najis. Kenapa? Sebab binatang yang halal disembelih mengikut hukum syarak semuanya suci, termasuk tulang tadi. Tapi siapa yang nak pastikan untanya tu disembelih dengan nama Allah? Kalau kita nak pastikan, memang tak ada yang pasti di dunia ini. Kita pergi ke kedai pun dia cakap halal, kita boleh tanya, siapa yang pastikan bahwa semua lembu yang disembelih untuk kedai makan itu ada? Tak ada. Tapi jika memang kedainya kedai muslim ataupun sudah tertulis di situ bahwa sumbernya adalah binatang yang halal dan disembelih dengan cara islami, maka ia adalah halal. Oke, maka ini ada yang nak beli ke tak beli itu terpulang masing-masing. Tengok, dengar dia terbuat dari tulang unta, terfikir bahwa begitu ini bangkai unta yang tepi jalan ke? Tidak, bukan bangkai unta tepi jalan, bukan. Dia unta yang disembelih ikut kepada hukum hakam agama. Tulang kakinya itu besar, tulang pahanya besar. Itu diambil, dipotong-potong, dibuat kecil-kecil jadi biji tasbih, maka dia suci. Dan jika digunakan untuk berzikir, dia bukan pahala jadi tambah lebih ke tambah kurang zikir. Kita ingat kepada Allah, nak gunakan tasbih kita itu tidak memberikan kesan pada zikir itu sendiri. Tapi terkadang ada orang yang nak fokus zikir 33 kali, maka dia ada boleh gunakan benda-benda seperti itu. Berarti dia suci sebab disembelih mengikut kepada hukum syarak. Tapi jika kita jumpai orang menjual sesuatu yang terbuat dari tulang lembu, tulang kambing, tapi di negeri yang bukan Islam, yang secara normal apa yang mereka makan, apa yang mereka sembelih tidak ikut kepada hukum hakam agama, maka itu yang dinamakan dalam mazhab Syafi'i najis semua. Semua disifatkan sebagai najis. Cantik, gelangnya cantik. Cantik ke tak cantik, najis adalah najis. Tapi jika dibeli di negeri Islam, yang menjual pun adalah orang Islam, tak perlu kita tanya, Kak, ini bangkai ke? Jangan, tak perlu kita tanya. Yang jual Islam, kita punya keyakinan sesama Islam, kita hanya jual barang-barang yang suci, barang-barang yang halal. Maka ini binatang yang halal untuk dimakan, binatang darat. Sekarang binatang yang haram untuk dimakan. Binatang yang haram untuk dimakan. Contohnya binatang buas. Binatang yang haram untuk dimakan. Contohnya binatang buas. Dan kucing masuk dalam binatang buas. Kucing masuk dalam binatang buas. Meskipun dia manja dengan kita, kucing binatang buas. Yang dia ada taring, dia ada kuku yang memang secara asalnya dia akan gunakan untuk membunuh binatang, untuk memakan binatang. Binatang buas, bagaimanapun cara dia mati, tetap bangkai, tetap najis. Binatang buas, bagaimanapun dia mati. Okelah, kita dapat satu ekor harimau, kita sembelih dengan menyebut nama Allah, Bismillah, Allahu Akbar, sembelih harimau, najis. Sebab binatang itu bukan binatang yang dihalalkan di dalam agama. Maka kulit harimau najis.
Bulu harimau najis, taring harimau najis. Ini pun dijual, ya, orang jadikan sebagai kalung, jadikan sebagai hiasan, ia najis, ia adalah najis. Maka dalam pertemuan yang lepas kita dah sampaikan, bulu kucing adalah najis. Bulu kucing adalah najis. Tapi karena kita tahu ia adalah binatang yang masuk keluar, dekat dengan kita, menjauh dari kita, minat tawafina alaikum awit tawafat, maka bulu kucing adalah najis yang dimaafkan. Kita tengah solat, dia duduk di atas kita, suci. Masa kita tengah solat, nampak ada beberapa ketul bulu dia, suci. Kenapa? Dimaafkan sesuatu yang berada di luar kawalan kita. Tapi kalau kita kumpulkan kulit kucing sebesar bola, nah, memang tak boleh. Tak boleh, itu bukan dimaafkan lagi. Itu memang najis kita himpunkan dengan sengaja. Tapi apa yang menampal pada pakaian kita, nampak, wah, ini ada bulu-bulu kucing nih, kita sholat, suci. Bukan suci, maksudnya dimaafkan. Kenapa? Sebab Rasulullah mengatakan, innaha minat tawafina alaikum awit tawafat. Oke, saya tulis tadi binatang yang haram untuk dimakan. Yang terakhir berarti binatang yang haram untuk dimakan selain khinzir dan anjing. Binatang yang haram untuk dimakan sebab anjing dan khinzir tadi dah kita perincikan. Masa hidup suci. Jika mati maka jadi najis. Apa dia yang najis? Semua anggota tubuh badan dia. Tulang dia najis, kuku dia najis, bulu dia najis. Bahkan binatang buas, Rasulullah larang kita untuk gunakan kulitnya sebagai pakaian ataupun sebagai alas untuk kita duduk. Jika kita dah faham ini, kita tengok kembali apa yang disampaikan oleh Al-Imam Abu Syuja', Al-Qadhi Abu Syuja', kita akan faham apa yang dia sampaikan. Dia mengatakan kulit bangkai dapat menjadi suci dengan disamak, diawetkan. Jadi kering, kemudian boleh digunakan, melainkan kulit anjing, khinzir dan haiwan yang lahir daripada keduanya atau daripada salah satunya. Janin biri-biri dimasukkan ke dalam rahim khinzir, terlahir dari rahim khinzir, maka najis. Biri-biri, janin biri-biri dibedah, dimasukkan ke dalam rahim khinzir, membesar di dalam perut khinzir dan terlahir sebagai anak khinzir. Rupa kalau orang nak rasa, mungkin rasa memang biri-biri, semua biri-biri, ya. Tapi terlahir dari khinzir, maka dalam mazhab Syafi'i dia disifatkan sebagai binatang yang najis. Binatang yang najis. Bagaimana jika orang letak manusia? Macam mana jika orang letak manusia ke dalam tubuh badan khinzir tadi? Jika yang terlahir adalah manusia suci. Dengar, suci bukan bermaksud boleh dimakan. Jangan fikir bahwa suci, boleh makan. Tak, bukan kita bicara, ini belum bab makan lagi nih. Ini tak bicara tentang makan, bukan. Manusia suci. Ya, meskipun dia terlahir dari
dari khinzir. Jika terjadi, wallahu a'lam, manusia sekarang ini banyak buat benda-benda yang pelik. Oke. Kemudian Al-Imam Abu Syuja mengatakan, wa azmul maitah wa sya'ruha najisun. Tulang bangkai dan bulunya ataupun rambut adalah najis, melainkan manusia. Sebab manusia tadi semuanya adalah suci pada tubuh badan manusia kecuali darah. Darah manusia adalah najis. Yang lain tulang, kuku, rambut, bulu, kulit, semua adalah suci. Wallahu taala a'la wa alam. Ini selesai pembahasan tentang ringkasan dari perkara yang kita jumpai dalam kitab tadi dan kita perincikan dalam bentuk seperti ini. Ada sesiapa yang ada soalan berkaitan dengan perkara ini? Oke, Tuan. Ustaz kata yang misalnya yang janin diri itu dimasukkan dalam injil, dia keluar macam biri-biri, kemudian dilepaskan dalam keadaan biri-biri. So bila bergaul tu, dia kalau dia dijantan bila, then keluar biri-biri, itu macam Ustaz. Betul? Dia akan terus, garis keturunan dia akan disifatkan sebagai binatang yang haram dan najis. Dia dan anak dia akan terus disifatkan sebagai binatang yang najis. Oke. Dengan haiwan yang boleh dimakan, lembu katakan lembu, dia mengandung, dia accident, jadi kita tak ada mati ujian, kita sembelih dia. Jadi anak yang dalam perut dia tu macam mana? Okey. Lembu kemalangan. Jika terlanggar kereta kemudian mati, maka dia bangkai. Bangkai semua jadi najis, semua jadi haram, melainkan kulitnya boleh disamak maka menjadi suci. Lalu bagaimana dengan apa yang ada di dalam perutnya, janinnya? Jika dibuka perut, yang di dalam masih dalam keadaan bergerak, hidup, maka sembelih dan halal. Sembelih dan halal yang ada di dalam perut dia, bayinya, anaknya. Sedangkan induknya, ibunya dah mati, terlanggar, maka jadi bangkai. Tapi terlanggar, menjerit tuh lembu, masih hidup. Oke, segera tuannya ambil pisau dan sembelih. Maka jika disembelih, zakatul janin, zakatu ummi. Janin disembelih dengan cara disembelih induknya. Jika induknya disembelih, kemudian apa yang ada di dalam sekali mati bersamaan. Meskipun tak bersamaan, dia mati selepas beberapa menit mestinya, sebab dah habis oksigen ke, dah habis sumber makanan dia, sumber napas dia, maka dia mati. Maka semuanya suci. Janin yang ada di dalamnya pun suci untuk dimakan. Wallahu taala a'la wa alam. Itu yang ada dalam hadis zakatul janin, zakatu ummi. Tapi lagi Ustaz, tadi misalnya yang biri-biri yang dah bergaul tadi, lepas tu dia misalnya kalau ada orang tu nak jual, dia sembelih ikut Islam, dia tak tahu dia punya asal dia Okey, betul. Jadi macam mana kawan dijual dan takut pada masyarakat Islam, macam mana? Itu yang kita dalam jual beli, kita tengok kepada zahir. Kita tak bertanya tentang sejarah. Masa lalu dia itu tak payah kita ungkapkan, tak payah kita tanya. Kita tengok pada zahir. Kita beli lembu-lembu, kita beli biri-biri, beli biri-biri. Ya, tak perlu tanya mak dia dulu apa nih. Tak perlu kita nak beli biri-biri tanya mak dia apa nih. Mak dia apa? Tak payah tanya mak dia apa. Nanti hati dia tersinggung pula, merajuk pula nanti dia. Oke, so kita tak perlu dituntut dengan apa yang ada di dalam, apa yang tersembunyi itu. Oke. Kemudian pada nota yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, itu apa yang tadi kita perincian, sebagiannya
Dalilnya adalah apa yang diriwayatkan dari Ibnu Abbas. Beliau mengatakan, seorang hamba abdi, hamba sahaya kepada Maimunah. Maimunah ibu saudara kepada Ibnu Abbas, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hamba sahaya kepada Maimunah mendapatkan derma berupa seekor biri-biri. Boleh kita katakan pembantu kepada istri Rasulullah ini dapat hadiah biri-biri. Tapi biri-birinya mati kemudian. Beberapa lama entah sakit ke, jatuh ke, bergaduh dengan kawannya ke, sakit. Kemudian Nabi SAW datang dan bersabda, kenapa tidak diambil kulitnya? Kenapa tidak diambil kulitnya? Disamak lalu dimanfaatkan. Maka mereka mengatakan, ya Rasulullah, dia bangkai, mati. Biri-biri tadi mati, bangkai. Maka Nabi SAW bersabda, yang diharamkan kita untuk memakannya. Maka makan haram, sama ada kulitnya ke, dagingnya ke, haram untuk dimakan. Kemudian dalam riwayat yang lain, dalam riwayat Muslim dari Maimunah, Rasulullah bersabda, kenapa tidak diambil kulitnya dan dimanfaatkan? Dan dari Abdullah bin Abbas pada baris yang terakhir, aku mendengar Nabi SAW bersabda, apabila kulit disamak, maka ia menjadi suci. Kulit disamak, ia menjadi suci. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu perinciannya yang tadi kita dah sebutkan. Al-Imam Ibnu Hazm, seorang tokoh ulama dari Andalus, dia asalnya dulu bermazhabkan Maliki, kemudian pindah ke mazhab Syafi'i, akhirnya ikut mazhab Zahiri. Al-Imam Ibnu Hazm, beliau berpandangan kulit bangkai tadi jika dah disamak halal untuk dimakan. Sebab dia katakan apa? Alasan dia, sebab dah cuci. Sebab dah suci. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tak bermaksud suci boleh dimakan. Manusia suci, haram untuk makan daging manusia. Artinya suci dengan tak suci, dia tak berkaitan dengan makan, halal dimakan ataupun tidak. Padahal jelas tadi Nabi SAW mengatakan yang diharamkan adalah memakannya. Innama haruma akluha, yang diharamkan adalah memakannya, tapi memanfaatkan kulit untuk kegunaan yang lain boleh. Ya. Kemudian Imam Ibnu Hazm juga dia berpandangan kulit khinzir pun jadi suci. Kulit khinzir pun jadi suci. Kenapa kulit khinzir jadi suci? Sebab dia melihat kepada ucapan Nabi, kulit jika disamak jadi suci. Padahal Nabi tidak bicara tentang khinzir. Yang ada di para sahabat pada masa itu adalah biri-biri, kambing, lembu, unta. Tak ada khinzir. Maka tak terfikirkan pun pada sahabat bahwa Nabi ketika mengucapkan perkara itu masuk sekali di dalamnya khinzir. Artinya itu pandangan diantara pandangan ulama Zahiri. Diantara yang terbesar dari kalangan ulama Zahiri adalah Ibnu Hazm rahimahullah. Saya suka dengan Ibnu Hazm, maka anak saya pun saya berikan nama bin Hazm. Tapi memang dalam banyak pandangan dia macam itulah, ya, dia tak mahu ikut ulama yang lain, dia tak mahu ikut pandangan sahabat, dia nak tengok hadis juga, Ini seperti sebahagian dari guru-guru kita memang macam itu. Pilihannya sama seperti Ibnu Hazm. Maka jika kita jumpa ada guru kita yang mengajarkan tak apa, kasut terbuat dari kulit khinzir tak apa, suci. Itu kita tahu sekarang. Dia ini memang kawan kepada Ibnu Hazm, tokoh ulama yang sangat terkemuka. Saya sangat cinta dengan Ibnu Hazm, tapi pandangan dia saya tak guna. Oke, selesai.